mas ni jora wo le khrouhba khrouhdouh khrouh se ma tang ou se de. Sat jona de, soi jona, last khe sat jona IPFT. Tini Maharaj ni somoi yo chung maimo bsa a chung nai ga di. 13 jona. 13 jona ni bsing yo chung ADC yo chung nuhphi ha 18 jona ri ou ne. 18 jona bsing yo khrouhbroi Bru ri ou. Chini bromnang ro, chini bromnang ro EM, bromnang youh Doli, khe Horen, Santi Bazar, khe tei khe Nokul Devi thamo, Gonganagar ni. Khrouhbroi no Bru ri ou. Kcha ha knoi. Knoi knoi no EM mai ha. Are di khe. Taoh wo Bidhan Sabha wo 42, 20 ta seat no ha. ST ni 20 ta seat no se khrouhbroi no Bru ri ha. Tini ang no keha ri ha, Raima Valley no keha ri ha, Santi Bazar wo pho ri phi ha, tini broi no ri phi ha. Aro se knoi krai tha, knoi kcha tha. Are de khe. Khe asuh se chini Bru no bubagra maya khe phi tong ou. Te bekhe maya khe phi ni. Te bsa jora khe phi ni, abo no ada le hing phi tong, ko chung Bru no le jai khe phi ya khe te bsa khe phi ni. Ro ADC yo pho kenoi noi EM ri phi ha. Khe taoh wo, ang no pho taoh wo opposition leader ni deputy opposition leader song phi ha. Khe asuh se maya khe phi tong ha khe, tini chung budima no no si nai. Mkoih bai nouh tongmo, baithang bai nouh tongmo no chung bchi ye being lagan siya sanai being le. Abo ni khunju wo brani kau ta khna di. Tini maya ong bo no, tini firing range pho bubagra khakla ya chak ye khe ou, tini bo resettlement pho bubagra khakla ya chak ye khe ou. Te bsa a maya pho phi ni. Purthimbi ba chung sa ang chouh ya le, te being pho tong ou. Abo te being panda pho maya chung ri nai nang phi ou, pa chung no ba ri ba be chung tini. Abo pho chung si thai. Abo ye chung mai phi ha, khakchang ha. Khe samo le te phuh wo chini ata pho sa ha, jang, chini sumi yo pha pho no sa ha. Taoh wo tini ro chung bahcha phaimo. Ang ro bahcha tongmo nang joto lugu proja 60 number kendro ni joto nang nangkhruh ye. Tini ang no ro wo sung ang nang nangkhruhmo bo nang tini ro bahcha mai ou. Khe taoh wo tang ni hing pho ang sa ang bai le tangmai ya. Nang lugu proja, nang loge tongnai nangnai. Mang khe nang ni bo ye sa le tangnai. Aro Bidhan Sabha thanng khe tangmo pho nang ni bo ye no sanai. Abo dei no taoh wo Maharaj bai sa ha, nung bo no tui di, khe aini samung ma khe taoh wo khe sorkari babe khe ang khe officially babe khe sanai. Khe khnai chini yo chini Bidhan Sabha ong tong ou. Khe aro wo bo ni kau pho ang tui sanai, abo already process chole tong ha, abo somoi klái khe abo kau tui sanai. Khe abo ni loge no tini bangma kau ro sudu chini Kanchanpur ya, chini tini ro joto chung, chini kongthai bara chung Tiprasa rao, tini yo chung birma no klái tongmo, abo no pho chung tui sanai, chini andolon le thaoh ya. Khe tini yo te pho jaga ta samo dei, brang malai ha, 15 tarik le tang meeting onglai ha, meeting yo kauma salai ha, apai khe chini bubagra bai salai ha. Salaimo wo bo no bthai klái tong ou. Sorkari babe le brang central government ba state government le akhe bo le gothe ya, bo le gothe ya no tai no hoihgra ha. Apho sorkar le chung le nang ni baoh ye se. Nang no kluklai khe ma, nang ni maimar ma, mai ri ma, abo se chini samung. Officer rao le brang le ano soi khna. Apho chung keha gonotantrik go democracy wo chung keha public representative mo le nang ni kosto no chung bekhe bsa jora ma tang kom khe mai no abo se chini samung. Khe abo dei yo chung nai ha, mairung chánaima pho, akhe tai pho, akhe khe pho. Abo no tini yo 11:30 wo poila SDM bai achouhlai nai. Khe nang ni ro ni bo resettlement ni process pho ang sung nai. Khe abo ni loge jang Kanchanpur ni te kma kma abo pho no ang salai nai. Khe tini sahka pol hama bai salai phi nai. Khe soi ni thing yo khe chung khe abo Agartala wo chi bo, saba ni baoh ye, sabroi saba ni baoh ye, aro nouh ktor wo, assembly yo achouh ye kauma salai nai. Aro wo se chung, taoh je samo ro meeting khemo slái aro salaimo se kau nangkhouhmo ba. Abo ye chung 4-5 din ni bai aro achouhlai nai. Aro achouh ye budget session no chung achouhlai ye kauma salai nai. Kauma salai ye bibinno settlement pho tei ong ya pho nai yo mai nai. Khe abo no jang ata no sam dei, Maharaj bai pho samo. Ta uana di, ang nai tong ou, ang jai khe nai. Chung pho no abo dei khe no Maharaj no bkha bathoh nai. Jang waiha yongla dei khe jang waiha ya bailai khe ongphi ya. Mami khe resettlement tini keha ni phaing bai ong ya. Prai prai. Aini phai bo, che che bo, bo chini MDDPF bo chini Mizoram ni phainai takhum khu bai le ale. O sa pho no sao. Bo poila Agartala wo mai chá ya phuh si sa le krunglaimo. Khe resettlement le keha chouh brouh ni bo ye song ou. Tini abo khe chini bubagra. Abo srai prai. Abo BJP ri mi ya, CPM ri mi ya, abo neta ro ni MDDPF leader abo khe mi ya. Charimai abo no 23 bosor chá tong kha le khe. Khe Maharaj Charimai bo no barsong ha tanoi tatham bsing yo no pah khe pai ha. Je zaga ruhkhlai.